Pasigurado ti Baguio LGU may payan iti assistance dagiti transport sector akang runan nga apektado gapo iti agtultuloy a panagnato ti presyo dagiti produkto a petrolyo. Ngem kagidlan ti pamipaay iti assistance na kwestiyonaran ti LTFRB iti kinaado ti taxi iti syudad. Kanayunan a detalye ipaay ni Bridget Marcasi Pangosfian. Naipanamnama ti panakapalawa pa iti assistance para iti transport sector di Baguio City, kagiddan tagtultuloy apan nakaipangato ti presyo ti petrolyo iti merkado. Sigun kini Mayor Benjamin Magalong, manarimaan pailaang ti distribution kadagiti nasurok 2,000 a jeepney drivers kin verification para met kadagiti 3,000 a taxi drivers. Imbinsana anakla at daytoy iti kinaado ti taxi iti syudad. Banag nga inyuman na iti LTFRB para iti verification ken makwestiyon ti saan da apan nakairaman iti konsultasyon sakbay a maipaayanda iti prangkisa. Ganyan katindi yung problema natin dito. Sobrang dami ng taxi, mas kukunti yung high capacity vehicle na dapat doon mo pala makikita mo na agad na something is wrong with the mobility natin system. Dapat mas mataas sana yung high capacity vehicle natin. Kaya i-raise ko nga to sa DOTR natin, sa LTFRB. Kasi LTFRB naman ang nag-approve yan eh. Kini daw na ti panakaawat ti publiko numan adda dagiti saanen nga agbiyahe a PUV gapu iti panakalugida. Kabayatan na kastulong iti mapaspasaran a parikot iti atidug a pila kadagiti terminal ti jeep. Inyuswat tiligan ng mga barangay ti libreng sakay sa barangay. Sigun itiligan ng mga barangay. Adda ti pamilin a naiyulog kadagiti barangay nga addaan iti barangay vehicles nga aramatenda ti luganda kas temporaryo a service dagiti residente da. Na-recommend ko matla ang they can make use of their BDRRM fund, the quick response fund para iti fuel. Kan honorarium iti ag-drive di kito nga vehicles da. Tayo so kapag nga makatulong kada iti constituents to ipiman. Karkaron no we are no malam nakita to iti pila isong adda jay i-recommend yung libreng sakay galing sa barangay. Dinakamat na nga dati taluaban tiligan ng mga barangay ken agrugida nga ag-pick up iti pasaheros ita alawas. Bridget Marcasi Pangosfian para iti Pambansang TV. Iti Baro a Pilipinas.